Joto borom genang aute bukrung no hambai. Emono okok samani yagulo hain hai salni saltam jorotui trending ngnai. Tomke taksa khaklap bui wansung nyai thango kogno. Sini bubugra ojoro je samklai tongmani belakan kaham, there is no doubt. Piaba. Tini bubugra jesuk bini besabati rongno hamjak ma haike. Bubugra ni buma bupasong hamjak lang hangkai. Tini je situation ngi tongmani. O situation definitely creating la kamu. Sung je history no base khlainai Tripura no sini jaga hnai wansuguinai ojoro fight khlai tongo. A history ni no khoroksa kathang jita jakta kathang example ya history hinga kai sini bubugra. A jaga kono doubt kre. Phiaba history o okok bo lai thangjak tongo je tini Riang bidroh mani bubugra ni khilap Jamatia bidroh mani bubugra ni khilap tai others community rok bidroh khlai mani bubugra ni khilap tangi khlai kya tangi ajoro bubugra ni against brok bidroh ma khlai kana definitely a history tabu botongo nongkhloge nyaji joton srai ke nuknai at present no bubugra ni against je bidroh khai tongmani bo kahi na kahi abni reason tongo obni bagai no tiprasa rok ni bisingo baksa tabu bubugra ni against bidroh khai tongo so o jaga o tebo kok satai tongo je nogo bubugra ojora tongo yani ki Ujjainta palace sab sanamka 1899 no sini bubugra Radha Kishore Maniko sanamka busuk ni bisingo 1901 ni bisingo complete khaika a building no tamo jora phaiman bagai 1973 ni siming 2011 jora Tripura sarkar no phalna ni nangha tam reason a phalmani rokno kok banglai no a jora bo sini borom ganang Dosarath Debbarma bidroh khailangka sabni against bubugra ni against o kok ta pokdi history o tabuk phano o kok sijak tongo so kok ngkha history o kok bo tongo je leader ni bisingtei saya lead khaijago definitely bini besabati rokno aboni porinamungo tini simje illegal immigrants ni kok tei wala le tongmani o illegal immigrants rokno sabo ek somoy tubmani Tripura o definitely bubugra rok obani kogya history ni kokse tini je borok rok notini sung problem jagi tongmani o problem ni mul bothma sabo Tripura sudu raja rok ni bagai simingya eba ke bubugra ni bagai simingya it's all Tripura o tongnai borok rok ni bagai no so a jaga o a somoyo jara bidroh khaine rok borok ki siu ya siani bagai te bidroh khaiga sema bahai no tabu bidroh khai tongo ok tamni bagi masa hangke kahi na kahi bubugra tini je baba ki bini besabajirano hamjak ma haike a somoyo jodi hamjak hangke tini je situation sing tongi tongmani omo hai situation angla kham obo kono tabuk ni situation khamai mani ko gya but the real fact no ni beskango tumman bagi se one sugna ni bagi jotono hambai Ojoro tei kesa kok sakani kok orma khursa taiklayo at present no 2021 no sini bisingo bubugra ni against bidroh khaine rok ni je wan sukma angkha je wan sarok no bubugra rok tu hemeni a wan sarok no jeskaban rohona nangnai phiaba bubugra o wan sarok no tubmani a wan sarok no rohona ni bagi kono kok saya amni bagi se bidroh ngui no tabu kok ungkha rohoriman tai rohorimaya ke tangi rohoriman ongke bahage rohoriman okok no se nor clear khaidi sakani angkok samani bisingo tikisisa kok boko joro ang mati sefinai ogrubo kwangma borok tulung tongo je thangnai 2 din sekang ang je industrial development sini ADC area o khainani hinai kok samani no hangka khanalia sudo bubugra promise khaimani no
implement khaijak thung ni samani no hingke khanaka absuk bai no 2-3 din jorotei trending cholika phiaba je main sana naimani kok bothmano hingke bujilia je ADC area o jodi industrial area state government sanamya phano ADC government jodi apno tei step nahar kangke sini borok rong ni bagi faidang nai tamni bagi okokma sakangke Mebar Kumar Jamatia sini borom ganang montri baniya no tuinya sini bisingo develop khaji ni samane akok rong no kai khanai lia anyway ojarawo je bubugra promise khaimani no implement khaiteng hnai muitu khai remani no hangkai bubugra ni against kok samai batong kok rei tabu kok jehetu kasakaba teb mak khursalani sing 1899 no je bubugra Radha Kishore Manikko bai snamjak langmani Ojayanta Palace tini 1972 ni siming 2011 jora state government Tripura ni state government ni thanio ren rjaka 1972 jefru ren ruo afru no chini ajorani je sijak nukjak borok Dosrot Debormani netriteo bidroho khlayo bubugrani khilap o bidroho khlaimani no base khlaino tini Dosrot chini borom ganang Dosrot det no bothanani tai kwbangma saitok jaka obo history o tongo khlogoi naidi same aba haikeno tini riang bidroho Jamatia bidroho kuki bidroho kwbangma bidroho ongjak bubugrani khilap tamni bagi ang samani bagi jaborok bidroh khlai ya saini bagi bidroh khlai history o khlok di same aba haikeno at present 2021 bo tini kwbangma borok sini bisingo no bubugrani against bidroh khlaio bokong ni bagi bidroh khlai kok thaisa singo jaga jotono muitu narak thai tongo tini je situation no sini Tripura ni borok rok himi tongmani o situation ni kahi na kahi mul jimedar sini bubugra rok no tini wansa rok no tubunai rok bubugra no phiaba o jarao je Tripura ni illegal immigrants rok no Tripura ni rohona ni bagi je Tripura ni busarok no kokti samani a jaga mililian bagan tini bidroh choloi tong tabo kok ongkha main kok ongkha bo condition phainai ba nini nok no ba bunyo ren ren klai ba it is very important mansu jane kok tongo tei kaisa kok je kuno leader ni bisingtui no dofa kamao tai je kuno leader ni bisingtui no dofa sasawi phaio tini sini susung je leader khaimani leadership ni bisingtui kaham jago tui duljak phaikengkai tini o situation angla kamo so sini susung je leadership bai singno lead khaimani abo kisara saka chaya definitely chaya same aba haikeno o jarao sini dofa o jara lead khai tongnai rok jodi lead khaimani chaya hingangkai ane wala 50 साल ni bad sini bwsaboti rok bo singno oba haikeno sing lead khaimani chaya hinai singno dusaro brunai aboni bagui no history no khlok di tei muitu khlai di nini disa bojaga thangai tong